Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob saum huab cua. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham pem. Kev tham pem hnub no raws li qhov kuv los tham raws peb cov peb Hmoob cov lus uas kuv tau hnov cov phooj ywg tham nyob rau saum huab cua, hais txog peb Hmoob cov ntsiab lus uas peb ua tsaug los yog peb ua lwm tsav lwm yam, tshooj lus peb hais tias tsis muaj dab tsi, tsuas yog npaj pib dej pas cawv los ua koj tsaug los yog tsis muaj dab tsi, tsuas yog muab ib lo lus, muab ib txog hlua qhuav, ib txog hlua coj los sam koob sam hmoov kom los nyob ua luag txwj zaum ua luag laus. Yog li no sawv daws kuj tham mus li no, ces kuv yuav muab tshooj lus no coj los tham. Tshooj lus no tham raws kuv tham, kuv tsis yog tawm tsam ib tug neeg twg, tab sis peb Hmoob tsis muaj npe ntaub npe ntawv, peb Hmoob tsis muaj ib tug laus yuav chiv peev huam yuaj keeb tiv hauv paus thaum ub los hais, tsuas yog nyias xav raws nyias. Ces yog li no nyias hais raws li nyias txoj kev xav, hais raws li txoj kev nyiam, peb thiaj li tham, los yog los peb yuav tham, los tsis yog los peb yuav tham. Txawm hais tau li cas los kuv xav hais tias yuav tsis txhaum. Txoj kev tsis txhaum no yog ua cas ho tsis txhaum? Peb Hmoob tus nplaig tsis muaj txha, peb Hmoob tus nplaig hais lus tso ya, peb ua dab pog rau taum. Dab pog rau taum koj mloog sab twg los yeej yog sab yog, yeej tsis yog ib qho yuav tsis yog li. Dab pog rau taum ces koj mloog hais tias dab pog rau taum los yog, suav ntaus hlau los yog, pob kws ua kaus los yog, txhua txhua yam hauv peb Hmoob cov lus yog nkaus dab pog rau taum tuaj xwb. Yog zoo li no lawm txhua yam twg koj txawm yuav hais yog thiab tsis yog los kuv txhob tshuam ncauj tshuam lus. Kuv yuav hais yog tsis yog los koj txhob tshuam lus. Hais tag ces tag rau ntawd xwb. Qhov yog los tau txoj koob txoj hmoov ris mus, qhov tsis yog los nws poob ua dej nag sib laub mus. Peb Hmoob tus nyuj dab qhov txhaum txhaum tshaj plaws, yog ib tug ua tsis tau raws ib tug xav. Koj txawj kuv paub, koj ntse kuv pom, kuv ua 10 lo yog muaj ib lo tsis yog. Yog li no thaum 10 lo yog ib lo tsis yog ces koj hais tias tsis yog. Thaum tsis yog lawm no ces thaum no ces kev dab kev qhua puas lawm ntag. Ces lawv thiaj hais tias txhob yuav ntau tus txiv muam tsam puas dab, ntau tus txiv yawg tsam xuas nyab. Lo lus lawv thiaj tham li ntawd. Ces yog li no los tseem ceeb peb muaj lub sim xeeb, peb yuav los mus qhuab yuav los qhia tej me tub me nyuam kev ua lub neej lawm yav tom ntej. Peb txhob muab coj los qhia rau saum lub rooj. Peb muab qhia rau saum lub rooj yog peb los rhuav lub txhooj los yog rhuav lo lus ntawd pov tseg. Ces yog li no qhov no yog qhov xiam, yog yuav qhia ces cia dhau nyob rau lub sij hawm, dhau rau lub caij nyoog, dhau rau luag rooj plig ntawd lawm. Yog li no peb mam li muab coj los qhia, qhia hais tias cov me nyuam yog hais tshooj lus no mas nws kuj yuav tsis tshua zoo nkauj tsis tshua zoo mloog lawm. Yog li peb yuav tau hloov, peb yuav tau hais mus tshooj no mas nws yuav zoo dua. Yog li no qhov no yog qhov tseem ceeb uas peb yuav tham, qhia me tub me nyuam peb yuav tau tham mus li no. Ho yog cia li rhuav cia li hais kiag li muaj ib tug phooj ywg nws tham txog yawm txiv tuaj tis npe hais tias kuv tsis muaj dab tsi, tsuas yog muab lub npe qhuav coj tuaj tis rau neb. Yog li no cia li hais tias yog li koj hais lo lus hais tias tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi ces lub npe ntawd yeej tsis muaj dab tsi. Yog li no qhov no yog qhov xiam, peb ua neeg lo tseeb ntawm lo lus, lo cuav ntawm lo lus, lo tseeb yog lo nws hais tau tsis yog los peb muab kho yog. Yog li no qhov no thiaj tseeb, lo cuav nws hais yog lawm los peb muab rhuav ces yog cuav lawm xwb. Yog li no qhov no qhov tseem ceeb cov phooj ywg, mas zoo tshaj plaws peb ua neej nyob peb txhob sib rhuav xwb. Tej laus hais tias txwj hlob ua txwj yau tsis rhuav, txwj yau ua txwj hlob tsis rhau. Peb ua nyuj dab ua dab tsi los peb yuav tsum ua, yog thiab tsis yog los peb laug xyoob nqis hav, ua twj ywm ua kom tag, yuav qhia tej hluas tom ntej tuaj dhau qhov ntawd mam qhia, es txhob muab no hais rhuav pes ntiag. Neeg uas dab tsis muaj qhov muag tab sis dab muaj pob ntseg, hais li ntawd ces dab paub hais tias tsis yog, ces txawm ua nyuj dab tag los dab tsis tag, noj tag los dab qhuas tsis ntxhee. Qhov no yog qhov tseem ceeb na cov phooj ywg. Yog li no lawm kuv xav hais tias cov lus Hmoob hais tias tsis muaj dab tsi, mas kuv xav, tsis yog kuv xav na, raws cov lus tham cov laus hais na. Cov laus hais mas lo lus tsis muaj dab tsi, peb ua neeg nyob peb cov Hmoob tsis xav los kiaj luag ib tug neeg twg. Yog li no koj txawm muab tej niag pob rau luag los tsis xav hais tias kuv nim yuav muab npaum ub npaum no, nyuj phij cab nees phij cuam npaum ub npaum no rau koj, es koj nco kuv tus txiaj tus ntsig los yog koj yuav mus ua nom ua tswv ua huab tais, lawv tsis xav hais lo lus no. Txawm yuav muab ib niag pob rau los hais tias kuv tsis muaj dab tsi, tsuas yog muab ib qho nyuag me me no rau koj xwb, es txhob tu siab, lo lus ntawd hais npliag siab. Ho txawm yog hais tias tsis muaj hlo los hais tias kuv tsis muaj dab tsi es muab tsis tau dab tsi rau nej los txhob tu siab. Nyob nyob xab theeb lwm hnub yog muaj yam twg ho muab tau los kuv mam muab rau tom qab es txhob tu siab. Lo lus no lus ceeb toom. Peb Hmoob txoj cai yog txoj cai yog, txoj cai tsis xav los kiaj ib tug neeg twg. Ib yam li peb cov laus lub neej dhau los lawm, peb mus tham ib tug hluas nkauj uas cov laus npaum kuv, los yog tseem laus tshaj kuv, los yog cov tseem ruam tshaj kuv, los yog ruam ib yam li kuv, es mus tham ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav hnub nyoog txog 14 15 xyoos, mus tham tus me nyuam ntxhais ntawd. Yog li no, tus me nyuam ntxhais ntawd kuv hais tias koj puas kam nrog kuv tham? Kam kawg. Yog li tham koj puas kam yuav? Nws yeej hais tias yuav kawg. Yuav tiag tiag ces lwm hnub ces kuv yuav ntag lauj, nws yeej hais tias kam kawg. Los tseem ceeb tshaj plaws nws yeej tsis nyiam, nws yeej tsis kam vim yus laus dua nws yawg, twb tsis yog laus li nws txiv, laus dua nws yawg lawm. Nws yeej tsis kam tab sis nws tsis xav rhuav tus ntawd lub ntsej muag, vim rau qhov hais tias yuav muab hais lo lus nrov nkuav hais tias ub, niag laus xom phij qias neeg, kuv tsis kam tham koj, kuv tsis kam yuav koj. Lo lus no luag hais tias ib lub ntsej muag tsis muaj peb hiab roj los, tsis muaj peb hiab ntshav los muaj peb hiab roj. Ib lub ntsej muag txiv neej yawg, xyov luag yuav tsis yuav los tsis hais. Yog li no luag hais lo lus ntawd, yus txawm yuav tsis yuav los lawv teb tau luag lo lus, vim luag muaj cov tub uas tseem zoo nraug, luag muaj cov tub uas tseem phim phim thiab. Teb lo lus ntawd kom luag hais tias tus ntxhais ntawd txawj hais lus, tus ntxhais ntawd yog ib tug neeg hais lus tau haum xeeb, es luag muaj zoo tub los luag yuav. Yog li no qhov no luag nta hneev uas tsom nkaim tab sis tua raug npua teb. Qhov no yog qhov tseem ceeb ib tsoom kwv tij. Nyob rau xab maim tam sim no mas yog hais tias koj puas tau muaj hluas nraug, tus hais tias tsis muaj ces nws hais tias tsis muaj, tus muaj ces nws hais tias kuv muaj hluas nraug lawm. Lo lus no xyov yuav daj los yuav dub, nco ntsoov hais tias koj hais lo lus keej keej ntse ntse li ntawd. Yog li no thaum yog lawv yuav kiag yus lawm ces tej zaum nyaj yuav dim kiag ib los. Yog lawv tsis yuav yus lawm ces thaum no ces koj los nyuag lus hais tias kuv yeej muaj phooj ywg, kuv yeej muaj hluas nraug lawm. Thaum no yuav ua ib qho niag chaw txaj muag, lawv hais tias ua neeg nyob nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab. Txawm yuav muaj hluas nraug zoo npaum cas los nws yeej pov tij xej hais tias tsis muaj li. Yog li no thaum koj yuav yuav nws thiab tsis yuav, koj laus thiab koj hluas koj tham tus hluas nkauj ntawd, txoj kev nws yuav kam thiab tsis kam. Peb Hmoob txoj cai, yog thaum koj hais tias yog koj hais npaum koj tiag, wb sim muab puav pheej, yog koj txais kuv tug lawm no ces thwm hais tias kuv ntseeg hais tias koj muaj siab koj kam yuav kuv, muaj lus wb tham ntag. Ho yog koj tsis txais ces thwm hais tias koj dag kuv. Thaum ntawd nws yig hais tias lwm hnub thiab lwm hnub, lwm zaus thiab lwm zaus, nws ntshai tsam tej niam tej txiv ces ntshai tus ub tus no. Qhov ntawd ces yog qhov nws tsis kam. Ces peb yog ib tug neeg lawm ces thaum yus muab khoom luag tsis txais lawm ces thaum ntawd yus paub hais tias luag tsis nyiam yus. Ho lo lus xwb mas txawm yuav mus hais li cas los tus ntxhais ntawd yeej tsis pab tib xej. Peb lub neej dhau los mus cov ntxhais yeej hais rawv cov lus no, yeej tsis muaj ib tug yuav hais rov lwm yam li. Yog li no ib tsoom kwv tij, hais txog lo lus kuv hnov sawv daws tham nyob saum huab cua, lo lus hais tias tsis muaj, tsis muaj dab tsi. Lo tseem ceeb mas peb cov no los peb tsis hais li na, peb yeej yuav tsis hais. Tab sis peb muaj tub muaj ki peb yuav tham ces qhia me tub me nyuam hais tias koj hloov lus xwb. Lo tseem ceeb cia kom dhau. Qhov tseeb qhov cuav yog lub caij ntawd, yog lub caij nyob rau luag hais tias cuab yeej nqis txhuv, nyob rau lub caij lub nyoog, koj txhob mus rhuav. Yog koj rhuav ces ua khawv koob tag nrho los hais tias tej no dag tsis zoo dab tsi no ces koj zaj niag khawv koob ntawd lam ua qhuav xwb tsis zoo dab tsi los. Yog li no thaum lawv ua tag nrho, yog koj xav hais tias kom tau los koj hais tias kom zoo, kom zoo npaum koj hais, kom muaj li koj hais, kom tau ua nom ua tswv li koj hais, los yog kom kaj kom zoo, kom tsa ntsej tsa muag kaj li koj hais, ces cia li tsa ntsej tsa muag kaj, cia li zoo lawm xwb. Lo tseem ceeb mas peb txhob sib rhuav na cov kwv tij, nej muab xav seb puas yog li. Ho hais txog lo lus hais tias tsis muaj dab tsi, peb cov no peb los siv, peb siv kuv kiag na, kuv los siv rau ntawm kev plaub kev ntug, los rau ntawm kev nom kev tswv, los thov rau ntawm kev kwv kev tij. Yog yus muaj ib rooj plaub, yus thov sawv daws mus pab, yus hais plaub hais ntug tag, rov qab los ua ib rooj mov rau sawv daws noj, ua sawv daws ib los tsaug, los yog ib lo lus uas yus mus pheeb pha a xais rau nom tswv, es thaum plaub ntug tag yus los hais, es yus los muab ib nyuag qho nyiaj, tho ib nyuag pas cawv rau sawv daws haus, hais tias, o, tij laug los yog tus phooj ywg, vam vam koj tuaj ua chaw tab kaum koj, vam vam koj lub laj lim tswv yim, laj lim plab plaws mus nrog kuv sab laj ntaus tswv yim, los mus hais rooj plaub rooj ntug no. Yog li no muab hais tiav tag lawm. Yog li yog nyob li kuv txawj ua neej, ces yuav muaj ib pas me cawv ib rab me ntxuag coj los ua koj ib los tsaug los khuj koj ib los, yeej vim tsis txawj ua neej thiab ces muab tsis tau, npaj tsis tau ib rab me zoo ntxuag, ib khob me zoo cawv yuav los ua koj ib los tsaug, los yog muab tsis tau ib yam dab tsi los ua koj tsaug, tsuas yog los ua koj ib lo lus tsaug qhuav qhuav nco koj tus txiaj tus ntsig. Yog li no zoo siab kawg, vam vam muaj koj koj thiaj li tuaj pab, es koj pab pab kuv lawm los nyaj tom ntej yog hais tias laj lim tswv yim kuv txawm tsis muaj los tshuav lub dag lub zog, yog hais tias yam twg koj ho txib khaiv tsis txog los cia li ho txib ho khaiv txog los nyaj pab tsis tau nyiaj tsis tau txiaj, pab tsis tau laj lim tswv yim los yuav pab lub dag lub zog rau koj, es ua koj ib los tsaug nawb mog. Luag kuv no mas kuv siv mus li no, vim kuv txawm yuav muab ib pob niag nyiaj rau hauv los kuv tsis xav hais hla dhau tus ntawd. Tus ntawd qhov nyuag nyiaj me me es yuav hais tias kuv muab npaum li no nyiaj los ua koj tsaug, yuav muab npaum li no khob cawv los ua koj tsaug, muab npaum li no uas pluas nqaij los ua koj tsaug, yuav muab qhuas yus tus kheej dhau hwv lawm, yuav mus thov thov luag pab yus tag, yus tseem khav yus uas qhov nyuag nqaij me me ob nyuag lus nqaij thiab yus hwj nyuag cawv thiab ib nyuag phav nyiaj ntawd es yus tseem yuav muab coj los luam kiag luag sab saud hais tias kuv niam muab nyiaj npaum ub, muab nyiaj npaum no los ua, los rau koj, los ua koj tsaug, los ntiav koj lub dag lub zog no mas peb cov no peb tsis hais na. Ces yog li no lawm hais txog ntawm sawv daws tham txog nyob saum huab cua tshooj lus no mas peb cov no peb siv li ntawd. Ho yog hais tias yog kev dab kev qhua kev hu plig, hnub no peb tsuas los khi hais tias hnub no yog hnub dawb hnub zoo, kuv tuaj no kuv tuaj sam laj sam txos sam koob sam hmoov, sam siav nyiaj siav kub, nqa txoj siav nyiaj siav kub los txuas li nkaus, nqa Yaj Pov Ceeb Pov los nrog pov, pov kom yawg Kaus los yog yawg Khaum txij no mus kom los nyob kaj nyob zoo, nyob dawb nyob huv, kom los nyob nce toj kom muaj sia, nqis hav kom muaj zog, nce toj tsis ntshau roj, nqis hav kom tsis ntshau caug, kom los nyob ua txwj zaum ua laus, cua tuaj kom tsis qaij, cua rov tsis pub qaug. Zaum no mas los nyob ntsej liab ploog muag liab plaim, nyob ib txiab zaum ib txhis, los nyob los noj tsis tshaib kom haus tsis nqhis mus os. No ces peb cov no mas peb khi hlua mus li no. Ces yog li no lo lus ho yuav hais txog los hais tias kom los nyob ua txwj zaum ua laus, nyob zaum luag rooj nqaij zaum luag rooj hno, nyob ua nom zaum ua tswv, nyob ua luag nom zaum ua luag tswv, nyob ua luag txwj zaum ua luag laus. Los tseem ceeb tshooj lus no los yeej tsis yuam kev na. Kuv los muaj qee zaum kuv yeej hais mus na, yeej nyob ntawm qee zaum yus hais tau thiab yeej tsis yuam kev los li. Vim ua cas tsis yuam kev? Yog los twg peb ua nom peb tsis tau ua nom hauv tsev, peb ua nom ua tswv, peb ua nom rau sab nraud, los kav teb kav chaw kav neeg kav tsav, kav tus loj tus yau tus ruam tus ntse tus loj tus me, los ua kev txwj kev laus. Peb tsis yog los ua peb niam peb txiv tus tub nom tub tswv, tsis yog los ua yus me tub me nyuam tus nom thiab tus tswv, tsis yog los ua yus tus poj niam tus nom tus tswv. Peb ua tas teb tas chaw tus nom tus tswv, ua tas teb tas chaw tus txwj tus laus, tsis hais yog Hmoob, yog Mab yog Suav los peb los zaum rau lub rooj, nyob rau, zaum rau lub rooj, nyob rau lub tsuam txwv lawm, ces peb yeej yuav hais tias kom los nyob ua nom zaum ua tswv, nyob ua luag txwj zaum ua luag laus, nyob ua luag nom zaum ua luag tswv, nyob ua vaj zaum ua fwv. Peb cov no los peb yeej hais tau na. Tej no koj tig mus sab twg los nws yeej tsis txhaum. Koj hais tias los ua kuv txwj nyob ua kuv laus los yuav tsis txhaum, los nyob ua kuv tus nom zaum ua kuv tus tswv los yeej tsis txhaum. Ho nyob mus nyob ua luag nom zaum ua luag tswv, nyob ua txwj zaum ua laus, nyob ua luag nom zaum ua luag tswv no los yeej tsis txhaum. Lo lus no nyob ntawm koj hais tau. Tab sis lo lus hais tias los tsis yog ces los hais tias tsis muaj dab tsi. Lo lus hais tias tsis muaj dab tsi no ces, lo no ces yog koj muab hais tias tsis muaj dab tsi ces npaum nkaus li koj qhwv ib tug qaib rau luag hais tias tsis muaj dab tsi los cia li muab tus qaib ntawd rau luag coj mus noj. Xiam ib tug qaib los tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj nuj nqis hauv. Tab sis lo lus ntawd mas yog koj muab ntaus mus tshooj siab kuj poob siab, ntaus rau tshooj qis kuj poob qis. Luag tsis xav las kiag hais tias neb tuaj txog ib zaug es kuv, hnub no kuv poj niam wb npaj tau ib thooj mov tua ib tug lau qaib nyob rau hauv no muab khwv rau neb mus ib tsam neb tshaib plab ces neb noj. Lo lus no mas tsis zoo hais, zoo yus hais yuav tshawv luag mloog. Lo lus no ib los los kom luag nco txiaj, ob los kom nrog nco ntsig, qhov no yog qhov dhau lawm. Ces yog li no ib tsoom kwv tij, peb yuav hais lo twg los yeej tau na. Kuv hnov sawv daws tham nyob rau saum huab cua mas sawv daws yeej tham zoo li kuv hais ntawd, tab sis nyias coj li cas los coj tau. Tab sis los rov qab qees tshaj plaws mas kuv xav kom peb txhob sib rhuav rau lub uas tsuam txwv uas cuab yeeg nqis txhuv, peb txhob sib rhuav rau lub caij lub nyoog uas tab tom los ua cov hauj lwm, es yuav los hais tias koj ua li no tsis yog. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas peb cov niam cov txiv cov txwj cov laus, nco ntsoov txhob los rhuav rau lub rooj uas peb tab tom los mus pib kav dab kev qhua thiaj tsis muaj kev tu siab na. Ho yog peb rhuav rau lub caij no ces koj txawm hais yog los kuv los rhuav los koj chim, koj hais tsis yog kuv los rhuav los koj yeej chim. Kuv muab koj rhuav lawm ces neeg los hnov dab los hnov, ces rhuav tag lawm ces twm hais tias tsis muaj dab tsi, ces cia li tsis muaj li lawm tiag tiag. Qhov no yog qhov tseem ceeb na ib tsoom kwv tij, es cia yuam kev cia luag yuam, yus txhob yuam mus ruam thib ob thiab, luag yuam ruam thib ib yus txhob yuam ruam thib ob. Yog yuav qhia ces cia dhau lawm es mam qhia, yuav qhia ces cia yus tej me tub me nyuam los nyob rau ntawd yus mam qhia, yuav qhia ces cia yus cuab kwv tij, cov me tub me nyuam yus mam li los coj qhia hais tias nej hais kom zoo nkauj, nej hais kom zoo mloog, nej hais li no xwb, es nej txhob hais lo no, lo no tsis tshua zoo nkauj, hais tsis muaj dab tsi tab sis tsis tshua zoo nkauj es txhob hais. Yog qhov phem, yog muab txhais mus fab phem ces yog zoo li no, yog txhais mus fab zoo ces yog zoo li no, es nej txhob hais fab no thiaj zoo nkauj. Yog li no thaum ntawd koj yuav los qhia, koj qhia rau lub caij nyoog ntawd, nws thiaj li yog koj lub caij nyoog los qhia lus, los qhia kwv tij neej tsa. Thaum ntawd neej dab thiaj tsis qiag rau neej dab, thiaj tsis ua rau neej dab ua chaw tu siab, ua rau neej dab ua chaw hnov. Yog li no qhov no qhov tseem ceeb ib tsoom kwv tij. Yog li hnub no tshooj lus hnub no kuv tuaj tham qhia hais txog ntawm txoj kev peb los mus khi tes los ua tsaug. Nyob rau ntawd lawm ces peb ua dab pog rau taum xwb, ces hais li cas los peb yuav tau qhov nyaj nyas maj mam kho tej niam tej txiv ib txwm siv. Tsis yog nyob nyob kuv cia li los tshum, nyob nyob kuv cia li los tshuam, es kuv cia li los hais tias koj ua rooj plig no ces kuv muab rhuav hais tias zaum no tsis muaj dab tsi no rau koj. Yog li no qhov no tsis yog ib tug txhob txwm rhuav ib tug, tab sis tej niam tej txiv ib txwm hais puag thaum ub los mus. Ces yog li no peb yog ib co neeg uas peb tsis xav los kiaj luag ib tug neeg twg, tsis xav muab yus tshooj lus coj los tshooj luag, es peb thiaj hais tshooj lus qis qis. Es txawm muaj ib pob ib thooj los hais tias tsis muaj dab tsi rau luag es kom txhob tu siab, es hais kom tshooj lus zoo mloog no xwb nawb. Es kuv lus kuv ntsib nej li no xwb, nyob zoo.